avril 2020 dan lemond, finn anrezistre 2 183 908 ka pozitif COVID-19, e kantite dese, touzour dan lemond akoz COVID-19, finn ariv 146 862. Dan Moris, a se zour, bann servis Minister Lasante ek Bienet finn fer 9755 tes PCR pou deteksion COVID-19, e okour sa dernie 24 er la, pa finn anrezistre okenn nouvo ka pozitif COVID-19 dan Moris. A se zour, total bann ka pozitif dan Moris, se 324, e konsernan bann dese, se touzour nef. Kantite pasian ki konsidere kouma geri finn sorti 81 yer pou ariv 108 zordi. Se donk 27 nouvo pasian ki finn geri pandan sa dernie 24 er la. E kantite ka aktif dan Moris a se zour, se 204. Ena osi 14 pasaze ki an observasion dan karantenn. Kouma nou tou kone, pandemi COVID-19 pe kontigne inpakte severman lor sitiasion ekonomik, ki li o nivo mondial ou lokal. Pou montre ou a ki vites sitiasion pe degrade, mo bizin rapel ou ki pa pli tar ki Zanvie, Fon Moneter Internasional, avek prezans COVID-19 deza an Chine, ti pe prevwar enn krwasans mondial de 3,3 poursan pou 2020. 3 mwa apre, FMI finn retrouv li dan enn sitiasion kot li finn bizin revwar tou so bann kalkil. Li pe dir ou ki lemond pou gagn pli gran resesion ki finn existe e ki li pou pir ki kriz ekonomik Gran Depresion 1929. FMI finn apel sa kriz la le gran konfinnman. Les mo explik ou kifer. Plis ki lamwatie lapopilasion mondial inn retrouv li konfine akoz sa kriz saniter la. Ek sa finn ena enn konsekans san presedan lor ekonomi internasional. FMI pe prevwar ki krwasans ekonomik mondial pou negatif ek pou bese par 3 poursan an 2020. Sa bes de lakrwasans la pou ena enn inpak enorm lor lanplwa plizier milion dimoun dan lemond. Ek la, mo pe koz so meyer senario. Setadir ki tou bann mezir lor konfinnman ek restriksion lor vwayaz pou leve rapidman ek nou gagn enn repriz apartir mwa Zwiye. Me ena osi enn lot senario pli nwar depi sa institision la. La nou pe koz enn senario kot FMI prevwar enn krwasans negatif de 6 poursan. Setadir, lekonomi mondial pou bese par 6 poursan parski konba kont sa viris la pou pran plis letan. Me enn sel zafer kot FMI sir azordi, se ki lekonomi mondial pa pou revinn a lanormal avan 2024. Biensir, kouma nou tou kone, seki arive lor plan internasional ena enn inpak enorm lor Moris. Pou 2020, FMI prevwar ki nou lekonomi pou bese par 6,8 poursan dan meyer de ka. Setadir kot kriz saniter pran fin an Zwiye. De nou kote, nou'nn travay lor linpak ki sa kriz la pou ena lor nou lekonomi. Bann senario ki finn devlope par Minister Finans, Economic Development Board ek Labank de Moris pe dir ki nou pou ena enn krwasans negatif ant mwin 7 poursan ek 11 poursan pou 2020. Investisman pou bese par anviron 11 a 18 poursan an 2020. To somaz ki azordi a 6,7 poursan pou kapav monte ziska 17,5 poursan. Linflasion osi pou ogmante. Dan Konsey de Minis, nou finn pran desizion pou prolonz Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme ziska fin Avril. Konsernan Wage Assistance Scheme, Pou premie parti konfinnman ziska fin mars, gouvernman inn debours anviron 1.5 miliar roupi. Sa led la inn tous plis ki 240 000 anplwaye. Aster la, avek extansion peryod konfinnman, gouvernman pou pey pou mwa avril premie 25 000 roupi saler de bann travayer ki gagn ziska 50 000 roupi par mwa. Setadir, enn dimoun ki gagn ziska 25 000 roupi, gouvernman pou pey totalite so saler. Bann dimoun ki gagn ant 25 000 roupi e 50 000 roupi, gouvernman pou kontribie 25 000 roupi dan zot saler. Ena de kondision ki atase a sa led la. Premie, bann lantrepriz bizin pey zot bann anplwaye. Ek deziem, bann lantrepriz bizin pa met dimoun deor pandan sa peryod de konfinnman la. Si zame enn lantrepriz pa finn respekte sa bann kondision la, MRA pou pran bann aksion pou rekiper fon ki finn dekese. Pou bann travayer ki dan sekter informel, setadir bann dimoun ki travay pou zot mem, la osi gouvernman pe prolonz so scheme, setadir le Self-Employed Assistance Scheme. Pou sa peryod extansion 16 a 30 avril la, nou pe pey enn som de 2550 roupi. Mem prosedir pou aplike parey kouma peryod konfinnman. Sa extansion la reprezant enn kou de 500 milion de roupi. Konsernan bann led pou bann antrepriz, Labank de Maurice inn bes so to pou so Special Relief Amount a 1.5 %. Bann loan sou sa fon la pou garanti par SIC ziska 60 % pou tou bann PME avek enn sif dafer mwins ki 50 milion roupi. Bann konpagni ki zot sif dafer plis ki 50 milion roupi pou garanti ziska 50 %.